Koj nyob twg koj puas paub tias yawm no, tias yawm paub ntau ntau na? Nyob tom Xwb Hau, puas nyob tsev no? Puas tshawv na? Koj xyoo năm 2001, tus nyag peb pem koj nyag ntau, yus koj nyag ntau tshaj plaws, yus koj nyag mas ze tus qhov 40 triệu. Kuv pab los yus kuj muaj ntau, yus tseem ntau sab tshaj koj. Kuv tsis paub, kuv puas tseev kuv pob tso saum mas puas tau kuv mam no pob tham tham tas nyob Moos Lab no tas tsis yog. Koj paub yog Yiv Txwv Leej? Yiv Txwv Leej lub tsev nyob ntawm koj tsev pob xeeb ntsoov tim sau lub roob, nyob saum los zog cas nrog koj peb yim nyob saum koj ne. Ces koj kwv ne, kwv ne. Ib yam tas kuv yog mus laus leej los sis yog kuv tuag lawm xwb es kuv lub ntuj lub teb na, yeej yim cov qab lug txug ntawm nuj kuv sawv. Ces ntshe ib yam has tas tsob tsawb, koj paub tas tsob tsawb dlai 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 pob tsaig dlai tshoob tshoob, ntshe txug hnub kuv puab lug naav los sis yog puab ib yam ncaws aav coj lug npoog rau lub hauv paug tsawb ces li tsawb li tsob ntsuab tuaj na. Tsis txhob haus yeeb haus chaw phooj ywg, tsis zoo dab tsi rau koj tus kheej. Tsuas yog ua rau koj muaj mob nkeeg. Thaum muaj kab mob tsis muaj tus saib, txoj sia tu nrho yuav rau txom nyem. Vim koj tsis tau tso kev txhaum tseg. Kuv txiv thov koj xob nws lawm, thov sau siab los hlub peb sawv daws. Txhawm tos rau peb lub neej thaum kawg, seb neeg puas sawv thoob teb xwm tshawv. Tib neeg zej zog yeej saib tsis taus tias kuv txiv yog neeg qhuav neeg dhau. Luag muaj tus ntxhais zoo nkauj zoo nraug, luag ntshai ris tshav mus tham rau. Tsis txhob haus neeg lawm os mog, tuav peb lub neej kom zoo ruaj khov. Zaum no tso tseg kiag mus ua mog, tig los ua zoo rau teb chaws pom. Tu lub siab nrho thaum hnov luag hais tias leej twg yog kuv txiv tus ntxhais. Txhob pub tuaj ze qab huab coj nqaij, yog ib lo lus tu siab dua ntag. ua peb lub neej kom zoo ruaj khov. Zaum no tso tseg kiag lub ua mog, tig los ua zoo. Koj lub npe cas no? Koj ua txhawv na. Koj, nim no koj muaj pes tsawg xyoo lawm? 39 xyoo. Kuv tsis paub tas ntshe koj nyob no, kuv pum poj tseeg ntxhawv ntxawv kuv tas ntshe koj nyob, koj nyob Nyob zoo rau peb txhua leej txhua tus, thaum twg kuv tuaj ntshav tau tus txiv ntxawm no lub tsev, ces koj txiv ntxawm lub npe hu ua Txhawv no puas yog? Koj xeem Hmoob no tsis? Hmoob. Tus kuv tuaj ntshav tau tus txiv ntxawm lub npe hu ua Txhawv, xeem Hmoob Lauj ces kuv tuaj ntshav tau hlo tus txiv ntxawm lub tsev lub chaw nyob lawm ces tus txiv ntxawm yog tus peb tseem pheej pum yog nyob li no. Thaum kws peb saib saum huab cua ces muaj ib txha tas nyob qhov ub qhov no, ib txha tas nyob ib tug has li ub tug li no, tab sis hnub no ces kuv tuaj ntshav tau los tus txiv ntxawm lub chaw nyob. Ces tus txiv ntxawm lub npe hu ua Txhawv, xeem Hmoob Lauj. Ces koj txiv ntxawm xyoo no muaj pes tsawg xyoo lawm? Tus txiv ntxawm muaj 39 xyoo. Koj txiv ntxawm muaj pes tsawg tus me tub me nyuam tsev neeg? Muaj ob tug tub ib tug ntxhais. Ces nim no koj nyob rau teb chaws no kuj nyob tau ntev lawm. Ces koj txiv ntxawm, kuv xav hnov koj txiv ntxawm neb thaum zaj video nyob saum mam ces puab ntaus ntaus koj txiv ntxawm ko na, ces Hmoob teb chaws Viaj Nam los teb chaws twg ntaus? Teb chaws Viaj Nam. Teb chaws Viaj Nam yog. Ces thaum kws peb saib saum mam ces peb pum koj kuj mus nyag tau puab pob zaub ces puab kuj muab koj ntaus tau ib qhov kws tas txom nyem heev ces muaj ntau ntau tus kwv tij xaav paub xaav pum koj. Ces peb tuaj no ces